Saludo na nos Facebook friendnan, tambe na nos YouTube friendnan. Shonan, bon bini un bia mas na bo programa Prevenshon Real. Shonan, nos a pega dos tópiko interesante, pero papiando di dos tópiko, laga nos pone esaki ya nos ta suskribí. Net nos tabata bezig ta share, kompartí ku nos hendenan ku nos tin riba WhatsApp, tambe nos hendenan ka kustumá ku nos ta malkriá nan riba Facebook tambe. Laga nos chèk akinan ku tur kos ta na òrdu. Sí, sí, shonan, nos tin un tópiko interesante hoy, pasobra e tópiko, por cierto, e plachi, shonan, pendenan ku ta bon bini den programa si ta promé be, ku ora pa nos follow e página Greg Martes, ku ora un página, no friend page, anto tambe nos ta rekomendá semper pa YouTube. Tambe nos a parti tambe pendenan ka haña riba WhatsApp, nos tin un link, nos a pone link den e video tambe, pendenan ku ke bai riba e kanal, shona no grupo, no grupo ni broadcast list, esaki ta kanal ku WhatsApp a traha, so dor ku tin par di kos ku kisas nos no por shoot nan riba tur plataforma, nos ta prepará pa nos tin diferente plataforma, pasobra hopi kos a kuminsá kambia, nos un por papia tur sorti komas, menshoná tur sorti palabra, ke men di nos ta bai trata, ke mendinan ku ta ke sigui tur programanan preferibel riba YouTube, tin e channel tambe, nos ta bai wak tambe ku nos por bai kuminsá riba Rumble, pasobra einan tambe ta un tiki mas, laga nos yam'é safe. Shownan pendenan ku ta sperando riba e di dos tópiko. Esei ta den programa Lenguaje di Intimidad Sexual. Esei nos ta hasié disa un tiki mas lat, awa ku nos ta bai trata e parti di si nos sa realmente ki nos ta kome. Shonnan pasobra ta hopi kos nos ta nota ku tin riba merkado, e asuntu ei a bira un desaster. Ke men di hopi bia nos ta para ketu riba kosnan ku ta kímiko, e laga nos bisa e alimentonan ta partí den diferente, ban bisa, grado. Nos ta bai trata e parti nei tambe. So tin un video tambe ku ta kore rònt algun dia pasá netamente di un ku mi persona a bisa diferente bia ku nos por bai hasi tèst di dje ku ta un apel. Un apel, hopi bia nos kumpra un di apel berde nan i nos ta buta nan kere mishonan di apelnan no ta daña. Papiando di apel, awe nos nos kuminsá pone un par di logo, esaki ta idea pa prepará nos hendenan pa kosnan ku nan ta bai wak. Sho nan ta mira e logo ei, kuminsá wak e pasobra ke drenta Kòrsou nos a kue awa. Nos tin bai tene kuenta ke esei ta un dje logonan. Nos ta wak ku nos tin un par mas pa pasa mas aki ratu. Nos wak si tin hopi kosnan, tin ora ku nos ta haña riba merkado ku ta ser partí den diferente forma. Nos ta buskando akinan, pero en todo kaso nos ta wak un beki sho na nifikashon di salú no ta kuminsá na kuminda, loke ku nos ta kome ku loke ku nos ta keda sin kome. Nos tin ku siña biba pa ta salú i no biba pa bira malu. Esei ta inkluí ku nos tin ku skohe nos kumindanan hopi bon. Anto keré mishonnan tin hopi hende malu. En ta sali den korant pa nos mira nan. Un nos konosé un ku dos ei ku ta nos bisiña, un mama, un ruman, pero si nos wak e totalidat tin muchu hende malu. Anto kuminda ta un dje kosnan ku ta hasi nos malu sigur, pasobra awendia tin hopi manipulashon di kuminda, ke men di hopi importante. Algu ku ta kontribuí na e hende malunan aki, ke men di hendenan ku ta bira malu, ta nos alimentashon. Kere menshoná loke ku nos ta kome ku nos alimentashon ta dos kos diferente. Nos alimentashon ta bayendo kada be mas atras, maske ku nos no ta mir'é, pa falta di informashon. P'esei nos ker a bin ku e programa aki, entre otro. Hopi di nos no sa mes kiko nos ta kiko nos alimentonan ta konteniendo awendia mas, ke men lokual ku nos ta kome, mayoria bia nos tin ku bai, nos ta bai riba preis, kosnan ku ta mas ekonómiko. Mi ta komprondé pasobra kosnan ta birando hopi eksageradamente karu, pero mester buska un balansi entre e pòtmòni ku e salú. P'esei nos ta bisa semper invertí den salu den den salú i no den malesa. Ke men esei ta pa konsientisá nos hendenan. Dikon nos ta bisa esei? Pa hendenan ku no sa pabia salú ta un eksperiensia. Ke men di kon nos ta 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 un ta un tèst ta di ta disidí kon salú nos ta. Ke men di ora nos mira riba nos tèst di sanger, tèstnan ku nos ta hasi, un no ta esei ta determiná si nos ta salú. Pasobra tin bia tèstnan ta bon, pero nos ta sinti nos mes malu tòg. Kisas ta pa kualke kímiko ku tin den nos den nos den nos kuminda. P'esei nos ta bisa shonnan ora e kurpa ta bon, ku nos no tin nada, no bai dañ'é. Ta meskos ku nos outo ta kore bon, nos ta bai usa un gasolin òf un gasoil òf un zeta òf un algu ku ta bai stroba e outo di traha bon. Nos ta bai hasi kos straño kuné pa e por daña. Importante ta pa nos skohe kuminda. Laat mi bisa kuminda ku alimentashon. Kuminda Nos ta kome kiko ta? Kiko ta ta bon pa nos kome? Ora nos ta papia di alimentashon, nos ta bai alimentá e kurpa, no ta dise smak den e boka. Ke mehor e tin ku bai hasi eskoho. Si nos kome pa loko, ta meskos ku nos ta, e ta zona eksagerá loke mi ta bisa aki, ta meskos ku nos ta koba nos graf ku nos djente. Kere mishonan tin kumindanan, nos ta ripará tin algun kos, komponentenan ku nan tin den dje, no? Kere mi ta hopi kosnan kímiko tin awendia, eseinan nos ta bai trata netamente, nos a bisa ku nos a habri e kanal di di WhatsApp ei pa nos a tra trata netamente e kosnan ku tin na salú aki, pasobra kere mi nan tin hopi proseso, tin hopi kosnan ku nos alimento, ku nos kumindanan ta pasa den. Ku nos si nos sa di kiko tin ora sierto kumindanan ta bin, nos no ta kome nan. Awendia ku kos a bira karu ta bon pa nos mantené nos kosnan, nos alimentashon simpel pero nutritivo. Hopi importante, hopi hende ta kumpra pa bista, pa kustumber, pa sabor, pa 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 marka òf pa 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 oferta, e merkadeo, e e kon nos ta bisa, e propaganda ku nos a tende. Am, pero krea kua den e tempu aki ta hopi difícil, ta ta ki otro nos por hasi? Esei ta es asuntu. Ora tin veneno, so mi ta kòrda grandinan tabata bisa no yama kuminda che, no yama kuminda fis, no, e tempu ei nos ta por a bisa esei, awor aki tin poko veneno. Shon ora mi bisa veneno nos no ta eksagerá. Tin kosnan dikon nan ta bira veneno, pasobra nan ta asina kímiko ku si nan sigui bai den e kurpa nan ta toksifiká nos igra. P'esei, por sierto, hendenan ku ta interesá den den e e kurso di detoksifikashon por yama 738 50 50, netamente nos ta bai kuminsá ku e e kurso no. Sishonan ke men di tin hopi kosnan ku nos tin ku tene kuenta kuné awendia pasobra nos ta bai nos ta bai nos ta bai sali riba eseinan awe ke programa pero nos tabata kier a bisa si pa nos kuminsá tene kuenta ku tin kosnan ku nos kurpa no ta diseñá pa nan por pa nan por digerí. Anto tin di nan ta akumulá den nos den nos ban bisa den nos sanger, den nos igra, den nos tripa. Nos ta pone hopi enfoke riba tripa. Hopi bia nos ta bisa tin ku tuma tempu pa lesa, studia enboltura, analisá enboltura, asta eseinan tin nan trikinan riba dje, pasobra nan ta bin ku e E-nummernan, ku kosnan ku hopi hende no sa dje, anto nos ta kumpra nan pasobra nan ta smak bon. Por ta bo ta haña preshon altu, bo ta haña suku, bo ta haña diabetes, bo ta haña alergia, no? Asta ku tempu tin kosnan ku ta forma kanser den nos kurpa. Shona awe nan mi wak mi pone un un plachi aki nan no, suma tin kosnan no, sa ki nan eigenlijk nos no bin ku nan. Shona sigui e programa, paso nos ta bai papia di zeti oleifi, un ta tu zeti oleifi ta zeti oleifi, anto tin e Kosnan ku nan a kuminsá produsí ku manera laga nos yama nan ku hariña di insekto. Un diskulpa pa si tin e ta komi nan p'e plachi ku nos a pone nan, pero tin hariña di iksekto. Nos a kuminsá beriguá un par di kos, no? Pasobra nos ta bisa asina ku nan a subi Europa, nan por bin banda di nos. Nos ta bai papia tambe, nos dis mustra ora aki nan, so esaki ta un tipo di introdukshon. Nos ta bai mustra tambe, nos ta bai trata karninan ku ta sali fei laboratorio. Unda laboratorio ta, laga nos buta aki nan nos mira. Esaki ta un di e laboratorionan, karninan artifisial. So nan a bira, nan a bira karninan artifisial a bira legal kaba na diferente kaminda. Nos no sa ki banda kon e kos ta bai bira, pero tin un kos mas ku nos no ke bai ni menshoná den e programa ku awor aki, pero keda pendiente pasobra nos ta bai trata, mi ta kere, e di dos parti tambe. Pero en todo kaso, nos mester sa e diferensia entre kuminda i alimento pa nos hasi bon eskoho. E diferensia ta grandi. Antes tatin hopi bario papiando di karni ku tatin karniseria. Hopi muchanan djawendia sa di esei, pero tatin karni fresku pasobra hendenan tabata por tin, ban bisa, komersio di bende karni. Anto bo ta bai bo ta haña bo kabritu, bo sa ku e karniseria ei tur djarason, tur djasabra, etsetera tin su karni fresku. Anto esaki ta hopi bon shownan pasobra ta lanta interes pa e hóbennan pa nan tin mas interes pa krio, pa nan tin benta, nan por traha un negoshi for di e kos ei, nan moda di bisa, pa nos hendenan ku ta kome karni por kome karni fresku. Anto pa kolmo, nos tin un bon tera na Kòrsou, nos no ta hasi bon uso di tera, ta algun par di hende ta planta na Kòrsou aki tin hopi kosnan ku nos no mester importá. Tin kosnan ku aparte di e trese e balor di agrikultura ku krio ei, e parti di kosnan ku nos por haña akinan. Di ki nos ta mester nan? Kosnan ku nos por haña akinan nos ta yama di tera pa tayó. Ami ta bisa tera pa tayó. Ke men di tera pa tayó pasobra en biaha e hasi tantu kos asina. Pero en todo kaso, shownan, segun ta surgi sierto krisisnan tambe, p'esei tin hopi kos ta pasando ku nos alimentonan ta bira asina karu. Kisas e por bira bai bira te hasta te hasta skars, no? Anto nos mes tin ku kuminsá hasi mas. Shownan, hasta den un hèmber. Un persona bai hasta kurso di e plantamentunan aki, pero nos no tin e tempu. P'esei sikiera nos ta dediká atenshon na e programanan aki pa hendenan ku sí por ta tin un tiki tempu, shownan, nos por pone nos berein, nos kosnan, hasta mangel, shownan, sa pone un par di mangel, ta bon so aki nos a pone poko mangel. Nos ta bai papia di algun di esnan aki tambe, pasobra kere mi tin hende gusta kome e kosnan ku nos ta mirando den pantaya, no? Nada kontra, shownan, pero tin kosnan ku nos por kome un be pa siman, tin kosnan ku nos por kome un be pa luna, otro ku nos por kome un be pa aña, otro ku nos no por kome at all. Anto e ora nos ta kere ku nos por kome nan, ta esei ta e problema. Anto nos ta bai mira e ora ku tin kos ku keremi ku nos no por kome at all. Keremi mi ta bisa pasobra manera tin un ku mi ta mira, mi ta bai menshoná su nòmber awor aki, pero e tin manera un polvo hel riba dje. E kosnan ta keda pegá nos irga, anto tin hopi bia nos muchanan, manera awor aki nos no ta haña un potrèt di e mangelnan, tin poko mangel manera gummy, no? Shownan, e mangelnan di gummy nan ta traha di res i porko. E ta mustra ku ta di res i porko e ta, pero e ta traha di res i porko. P'esei nos ta bisa nos tin ku bai duna un par di indikashon di diferente kosnan ku nos ta mira ku por ta nos hendenan no sa di dje, anto tin e herbisida, pestisida ku nan ta fumigá pa bestia. Tin bia nos tin ku wak tambe kon ta trata e kumindanan. P'esei tin hendenan ka mira e video ei, e meneer ta raspa manera un polvo, manera un kokaina for riba e apel. E kos ta tei masha tempu, shownan. Nan ta hinka e nos por google. E yama un proseso ku yama Smart Fresh. Nan ta hink'é 24 ora, nan ta hinka sierto frutanan ku sierto berdura, nan ta dura mas largu. Nos tin un plachi tambe di un kaminda di Smart Fresh einan, pero en todo kaso por ta nos ta ben awor aki. Pero en todo kaso, ta importante esaki ta pa nos sa ku nos kuminda. por ta bira nos veneno, ke men nos kurpa kon nos kurpa ta bira malu den shete fase, nos ta bai drenta kon nan e wòki, pero pende nan ka kustumá por ta yegi tende nos papia di dje. Nos kurpa ta diseñá pa krea salú, no malesa. Asina nos kurpa kuminsá krea malesa ku no a bin di djafó, ku te e kurpa mes ta bira malu di paden. Anto e ora ei ta un otro un kos a sosodé ku pa krea kualke desbalanse. Mayoria bia ta di asides tóksikonan ku ta keda den nos sistema ke men nos tin ku puntra dikon nos kurpa ta bira malu tòg si ne ta diseñá pa e keda bon. Ke men struktura tantu kon nos ta usa nos kurpa tiende no ta bebe awa, nan ta keda hopi tempu ku serai kurpa, nan ta move, nan no ta soda, nan ta kome ekseso di suku. P'esei mi bisa nan ku ta po po nos a traha diferente video nan, nos a traha diferente video di diferente tópiko ku nos ta haña tin ora ta importante ke men di p'esei nos ta rekomendá kesa nos un buta nos plachi di YouTube awe nos buta akinan ya enenan ta nos ta no tuma nota di e parti di pa bira suskribí. Kora kompartí shona nos ta pidi tur ora pa kompartí paso nos ta dediká tempu na e programanan aki pa despues nos funshoná komo un moketa pa un bai yuda otro. Hopi bia e struktura tin kostanshanan kere mi no ta pa kondená e kuminda, pero tin konan ku strukturanan djawendia fei fei mucha nos ta kumi sa duna nos muchanan kumindanan ku ta desbalansá nan sistema nervioso, anto despues nos no ke pa nan bringa, pa nan ta malu, pa nan ta nervioso, pa nan tin e famoso ADHD ku tur e konan ku nan ta bisa e muchanan tin, pasobra ora nos ta papia di tipi kumindanan nos ta papia di junk food, fast food, so nan herbisida, peptisida, manera mi a bisa ta konan ku nan ta spuit riba e kumindanan, tin sierto konan ku ta bin ku nos no por evita depende ki sort di kuminda, depende ki sorto ta na nos alkanse pa nos paga. Son ta tur hende por cumpra tur soort di cos. Nos ta haña hopi, supongamos nos ta papia di hormona. Shownan hopi hende, hende muhe. Si tambe nos ta bin un programa apart, so nos bay papia esaki den programa aki si pa apart. Paso no ta, no si nos ta papia di hormonanan cu ta bin den carni. Hopi nan ta pasa e bestianan angua pa nan crece, no? Anto nan ta usa hormona. Hormona ta pone nos kurpa muta. Tin hormona den sierto lechinan tambe, shonnan, prinsipalmente lechi baka. Anto nos ta bis'ele pasobra tin hopi hende muhé ta haña kiste na pechu ku kiste na ovario, ta di hopi estrógeno ku ta bin via lechi. Krea ki mishi e lechinan ku hormona. Shona, awe nos un pone nos bakanan, nos a pone poko baka, no? So nos tin un video, en todo caso hendenan ku ke sa por wak un video ku yama No preocupa ku karni kaduká. Den e video nos a nos ta splika tur e asuntu di karninan mas mas estrecho ku nos por bai wak. Pasobra ki ta pasa, nan ta pone e bakanan pasa nan angua pa nan produsi lechi, keda henter dia pará ku strès, anto nan ta haña un kondishon ku yama no metastasis, ta un kondishon ku yama uh, ke palabra no ta bini na nos mente, pero en todo kaso e ora ei, ora ku un baka haña un kanser, shon nan ta kere ku nan ta benta henter e baka afó, nan ta purba kita e kanser, kita e pidanan dañá ei, no modo di bisa anto nos ta hañ'é, tantu den e karni komo den kuminda. Shon nan, esaki no ta, mi ta bolbe bisa, no ta pa kondená kuminda, pero awendia tin hopi kos ta pasa ku nos mester tene kuenta kuné. Ora ku nan forsa e bestianan aki pa krese, di mes nan ta bira malu, nan ta pasa nan antibiotika. Sho nan antibiotika normal di hende mes ta mata bon ku mal bakteria. Ora hendenan ku gusta kome karni, atenshon hendenan ku gusta kome karni. Kòrda bon, e programa no ta bisa no kome karni. Tin hende ta kome karni na ekseso. Esei ta e problema. Paso bo mas ekseso ta nifiká mas hormona, mas antibiotika. Tin bakterianan ku ora nan muri den nos tripa nos no ta haña nan bek. Ay Greg, kòm ata mi ta bai af ki mi tin ku nes? No, e ta desbalansá nos sesu. So nan ta pensa kurpa aki no, nos tine ta studia manera kasi pa un. Kuantu tempu? Mane un 40 aña kaba nos tin ta studia, nos por bisa kon e kurpa aki ta traha. Un ta nada ta pasa, e ta desbalansá nos sesu. P'esei nos a menshoná e muchanan ku ta bringa, ku ta nervioso, te hasta riba kaya. No, esei tambe nos a traha un video di agresividat, kiko kiko, no ta kòrda ki amé. Pero shownan tin hopi ingredientenan ku kosnan tóksiko. Es mas, Nos tin ku tene kuenta bon pasobra awendia ta bai tin asta ku nan ta bai pone sierto bakuna den sierto frutanan ku sierto berdura. Ta p'esei nos wara nos awe awe nos ta bai nos ta diskeinta wil pa nos bai bai drenta den e parti mas pika di e topiko i kuminda ki kere mishonan tin poko kono ku nos no sa mes kon nos ta bai kuminsa papia nan den e programa aki. Por sierto nan ka drenta lat. Hendenan ka drenta lat ku ta bai spera riba e otro un di dos tópiko, esei awaki nos ta tratando prevenshon real. Mas aki ratu mi ta kere pa banda di nuebor nai, nuebor 30, nos ta bai trata lenguahe di intimidat seksual ku e parti ku nos ta bai analisá un tópiko tokante di vibradó, pasobra esei ta un un trend, pero eshonan nos por drenta kumpra kua ku ta. E ta varia, tin hendenan ku kòrda bo nos ta bai papia di e aparatonan, nos ta bai papia di si bo ta kasá ta esei, si bo ta pareha ta esei, si bo no ke tin bo shon ta esaki, si bo tin ke shon, si bo ke tin kada un tin nan kategoria. Un ta pa loko ta drenta e lugá kumpra kos. Pero en todo caso nos ta bay desvia pasobra un beki nos ta bay bay riba e e um topiconan e topico ey. Sichonan ke men e structura um ta pone cu ban bisa nos ta opiende malo 160 mil hende pa un pa pa basta un par di dokter mi ta bole bisa hopi hende malo e structura inkonsiente ku nos ta hiba pa falta di informashon tin ora ta pone ku nos ta yega einan. Shonnan, tin hopi hende ta kome alimentonan robes kisas pa nan sanger òf òf kosnan ku ya ta esei nan por afòrt pero e ta muchu hopi, muchu siman trae otro, e kímikonan ta bira na ekseso, e herbisida ku e peptisida ta bira dimas ku e antibiótika, tin e GMO. Ata otro e ke meni no ta e bestianan, e fruta ku e berduranan tambe no ta skapa. Ke men di einan nos ta wak kon e nos ta wak kon e nos alimento ta ser manipulá. Anto kere mishona nos sa pasobra nos ta duna e programa di detox hopi hende yega i limpia nan kurpa nan ta bira bon. Anto o no bibia nos no por kuminsá usa ban bisa sierto suplementonan anto nos ta benta nan den un kurpa shushi. Pasobra hopi bia nos ta mira hende ta purba kura nan kurpa. Laga nos wak aki nan, laga nos mustra pa nos wak paden di tripa aki pa nos mira den kiko e shushinan ei por keda pegá. Anto esaki prinsipalmente den nos tripa chikitu. Shonnan Awe nos ta bai cansa hende nan su cabes cu bebemento laxante, pero hopi hende ta pensa cu e cos no ta importante, anto keremi cu nos tin cu bebe laxante maske ta un be pa luna. Ah no Greg, mi ta bai af sin cu bia nos a bisa hende nan tambe. En todo caso shonan pa nos keda riba nos cuminda kinan. Awendia hopi hende ta skohe kuminda kisas pa ekonómiko, pa e preis manera nos a bisa, pero nos ta mira tin hende tin tempu mes no pa nan pa bai e supermarket na drechi te pa nan bai sinta resa lesa enboltura. Ke men di ora nos no sa manera di aki nos ta kome. So nan ta kosnan hopi horibel ta pasando ku fruta ku berdura. E ta e ta yamer pa nos bisa paso nos a kuminsá mustra un logo awoy, esei ta esei ta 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 bai bin parta ku e partinan ku tin e e e e berdura ku e frutanan ku ta bai tin e bakuna den dje. Pero nos ta bai den esei awoki. En todo kaso, importante ta pa nos sa esaki. Tin e alimentonan nos por bisa ku nos por pone nan den sinku kategoria. Tin kosnan ku ta orgániko, Tin kosnan ku ta natural, tin kosnan ku ta prosesá, tin kosnan ku nan ta yama ultra ultra prosesá, anto tin esunnan ku ta artifisial. Ke men un bienestar di un pueblo òf un individuo. Ta ser determiná p'e grado di bienestar ke tin, ke ta poseé, ke men su kuminda por hasi hopi desaster. Shonnan, ora nos bisa kuminda ta hasi desaster, no ta e malesa so. Tin hendenan ku, ban bisa, ta hende muhé ta brua nan menstruashon, tin hende ta haña, hende hòmber ta haña problema ku potensia seksual, tin hende ta haña problema den nan matrimonio, tin hende ta muchanan por siña bon na skol. Parti di matrimonio ku relashoná ku kuminda nos por bai masha den masha skina mes ke tópiko ei, pero nos ta bai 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 desviá. Ke men di nos solushon ta den informá, kompartí, anto un kos ku ta hopi difísil pa hopi hende, p'e parti prinsipal ku ta union. Dikon nos ta bisa esaki? Esaki nos ta bai ta papia den otro un programa, pero ta bai tin un tópiko ku nos lo yama nos balor i poder di kompra. Paso hendenan ku ta bisa, ay Greg, ta ki nos por hasi awor? Ya, e koi ta bin asina, bo tin ku kumpr'é. No, shonnan wak, dis keda un par di dia, no? Si supongamos nos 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 no tin un apel aki nan awaki pa nos mustra. Supon, ata tin un par di apel. Supongamos nos tin un tiki saber di fruta. Tende bon shonnan, pasobra akinan nos a kuminsá papia di yuda otro. Un dje konan ku nos a kuminsá yuda otro kuné no, nos a bisa Greg no mester e fama, Greg mester pa parti e video pa e informashon yega pa nos un por yuda otro. Esei ta e kos mas prinsipal ku nos ta boga p'e. Laga nos, laga nos dis papia di fruta di su rato no. Shona nos ta mira no, hendenan tin hende no ta wak ni e sticker. Tin poko sticker no riba e, riba e frutanan. Awor aki nos no pone net eseinan pa nos hendenan wak. En todo kaso shonnan tin poko sticker riba e frutanan. Tende bon paso akinan si nos ke yuda otro ta e tipi datosnan aki nos mester sa pa nos empodera nos mes. Tin poko fruta ta bin ku kuater, tin fruta ta bin ku sinku, ocho ku nuebe. Laga nos wak ku nos tine bon. Kuater, sinku, ocho ku nuebe. En todo kaso nos ta bai drenta den detaye den nan tur, pero nuebe ta mayoria bia ta frutanan orgániko. Nos ta mira nuebe riba e frutanan ei. Ta un par di kaminda, nos ta bai hasi propaganda pa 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 sierto supermarket, pero ta dos supermarket ta ta tin, no? Ku tabata tin, mi sa ku nan a bolbe kuminsá haña nuebe, pero dikon nan ta stòp? Paso e frutanan ei ta mas karu. Nan ta supou di mas barata, pero dor ku nan ta putri mas lié, ta komand'é pa e supermerkadonan ku tin ora ta tende e demanda, nan ta buska moda di kuminsá kumpra sierto ku nan salú, pero nos ku no sa no ta pasa man ku e nan. Pasobra si tin un apel ei banda nan, no, den saku, dies florin pa un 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 saku di di sinku apel, anto ei banda nos sinku florin pa un apel nos ta ku esei. Pero esun ta orgániko. Ora nos mira ocho ta semi orgánico ke men di nan a cuminsa pone su, laga nos buta aki nan, su herbicida cu su pepticida cu su cosnan den dje cu ta venena nos sanger, por ta p'esey nos por cumpra, p'esey nos bisa ora cu ta esey hende por cumpra e ora e hende ey tin cu tene cuenta cu frecuencia. Ke men kada hende su potmoni ta rekeri ku nos tin ku tene e balansa pa tene e balansa entre e potmoni ku e salu. Ora nos mira ku esaki ta awor bon ta bin, pasobra nos a bisa kòke ku tene ku nos kurason den nos man. Ora nos ta rekomendá hendenan kome fruta ku bèrdura, mayoria bianan ta kuater, shonnan wak-nan bon, kuater ta GMO. Nan ta wòrdu kumprá pa mas barata, bendé na preisi karu, nto si nos sigui pasa piki, laga nos but'é plachi trobe pa nos mira e shon akinan pa nos duna un bon ehèmpel. Si nos no ta kue nan, nan no ta bende. T'esei nos ke mester. Ta mal ehèmpel nos ta siña nos hendenan. Nos ta bisa nos hendenan pa nan ta konsiente. P'esei nos ta bisa ora nos uni den informashon kompartí, anto e muy prinsipalmente e parti di union, pasobra kere mi nan tin gana di kome apel aun. Masha dia nos tin un mek masha pa nos wak pa nos kome un apel. Net un apel so esei ta sumi kesa ku nan ta mete mas tantu kuné. Hopi hende no konosé kasi nada mas relashoná ku nan alimento. Kue nos ta kue, basta e ta smak bon, nos gust'é, nos ta sigui ripitié. Anto esei ta bira e problema. Nos mester komprendé e profundidat di e splikashon ki bon shonnan. Ya asina nos ta relashoné ku nos parti di nos salú, ku nos parti di nos bienestar. Paso asina aki ku nos sigui piki, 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 manera tin tin poko tin bia supermarket nan ta hasi esfuerso ku nan ta hasi haña makaroni volkoren integral. Nos ta gusta kome blanku pasobra fe dje mucha nos a gust'é. Esei no ta no ta no ta ku nos no tin ku kome esho nan. De bes en kuando laga nos bisa nos ta kome, no bo sa Greg mi gusta esaya no, e ta smak men bon ke blanku. E blanku ta mas hariña. Ke men di un hende ku tin sierto problemanan di salú no por keda kome aletria spaghetti ku makaroni blanku. E tin ku kome esun integral. P'esei nos ta bisa nos ta bai bai bin riba e partinan di nos ta buscando laga nos wak aki nan nos ta tin un nomber ku nos ta ta wak un asuntu no di un shilak mi ke sa un kos asina ku yama shilak nos ta nos ta nos ta pone nan ta nos ta pa nos hendenan bai google ta pa nos bai google. Anto ya nos ta wak pa nos mes. Ate aki nan. Nos ta skibiele um, S H E dubbele L A C. Shilak. Un kos na yama. En todo kaso, esei nan tambe, nan ta sake sinta for den, den e shushi of ta e saliva di sierto bestia ku nan ta traha e alimentonan, sierto alimentonan kuné. Esei nos un buta su su potrèt. En todo kaso, shonnan, esaki ta un pida karni artifisial ku nos por kuminsá mira, pasobra nos ta bai bin pisá riba e parti di karni artifisial aki. No? P'esei nos ta bisa, ora nos sa kiko nos ta kome, anto nos ta yuda otro, anto eri nos no tin ku bisa mas, Greg, pero ki nos por hasi? Ya, ta asina e kosnan ta, nos mester kumpr'é. Si bo mester dje, no, si nos keda un temporada ku nos no ta piki kos, pasobra ta asina e merkado ta funshoná, shonnan, ta Greg a invent'é. E e e e e e e hende ku tin su toko, E tin su tienda, e tin su supermarket. Sho nan pone atencion boso nos ku bai kibra hende. Nos ta papia di nos ta bai yuda hende p'e sigui tras su sen. Anto ya e tambe ta buska kon a tinu pa nos. Esei ta idea. Pero si hende buska kiko ta di un dollar, anto e ke bende na 20 florin na Kòrsou, anto nos sigui para sigui piki. Anto nos ta keda den e mesun problema. Anto nos ta keda bira malu tambe. Sho nan tin hopi ko, hopi dushi pa kome. Tin ko ku no ta koi kome at all. Keremi di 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 tur e e tempunan ku nos ta nos ta riba e área aki, nos por bisa tin kos, anto tin hende ta esaki tambe no keremi, nos kurason ta den nos man, tin hende ta duna mucha. E mucha su kurpa ta formando, su sistema nervioso, su selebre, despues ta haña sla ku sota tambe pasobra e ta siña bon na skol. Pero e ta pata pata di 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 acidez cu toxico den su sistema di nervio, ah, anto pa colmo cu e parti si educacion ta bay bon, el a cue awa tambe. En todo caso, shona, nos ta bay papia riba batata, nos ta bay papia riba pan, no? Esaki si no te gaña, nos ta bay mustra esaki pa malu. Nos ta papia, pero nos ta mustra pa malu. Wak e gai hari ei. Wak e ko ke tin su dilanti esei. Nos ta papia mes di dje, paso e hendenan su kuba ta bay kue rel. Nos ta bay bin kuné otro un dia. En todo kaso, dis pa kuminsá warm up nos hendenan den e programa aki, nos ta koe kuminsá papia despues di e e e zeti oleifinan aki, kere mishonan. Ata otro koki ku duele na nos kurason. Ta tiende te tesun ku nan ta kumpra i nan por kumpra, pero nos tin ku papia koko nos tin ku papia si pasobra ta gewoon modi hasi no tin. Wak riba e paki aki chona nos bira lab grown meat. Ke men di e karni ta karni di laboratorio. Anto tin un par di kaminda pasobra el a bira legal, asina kos kuminsá bira legal pa bende, nos ta kuminsá haña nan ta bin tur sorti kaminda. Ke men karni di laboratorio. Shi nan awo, ai Greg kombu, bo ta gusta bin ku ko kansa hende, basta e ta smak bon. Awel e karni ei no di e bestia, kòrda bo nos ta bai purba e ora nos ta bypass kreador. Normal e bestia ta kana, e ta kome su yerba, E tin su manera di procrea. Awel, e carni cu e meneer aki ta bezig ta analisa, e carni no tabata tin wowo, e carni no tabata ta tin orea, e no tata tin nanishi, e no a hala oxigeno. El a bay, el a bin di fe di un tanki. Asina aki, meneer nos ta mira ey. El a bin fe den un tanki. Tin di, ay grea como, basta e cota smak bon. Anto einan nos ta bai na hisa pareu. Paso tin hende ta gusta mata nan kurpa ku style. Tur ora nos ta mira, nos ta mira hendenan ta mane, por ehempel, hende ta kome su sopi, no? Ante tante ta dal su serbes ku su alkohòl òf ku su ku su ku su ku su bibida koló pretu einan, tuna ijs òf glas di ijs. Ke meni mesklamentu di alkohòl ku friu ku kayente huntu. Tin hende ta hasi koe gewoon. Bisa mi ku hende asina no ta matando su kurpa pero ku style. E ta mata su kurpa ku style. Ke no ta wega nos ta hasi. So hende hasi hende koko mi ta bisa ki kere mi ta wega n ta chansa. Sopi kombina ku alkohòl òf glas di awa friu òf su limonada bon ijs. E stoma ta haña kayente, friu, kayente, friu, kayente, friu, te ora e saka un buraku. P'esei nos ta bisa tin e ta mata nan kurpa ku style. En todo kaso, chonan, pa nos keda riba nos karni akinan, mi ke sa nos pone galiña tambe, si e ta galiña aki. Tin galiña, mi ke sa hasta piská, nos a mira piská ku parse piská ku ta manera foam. Esaki nan ta hasi ora nan ta drenta den su kurpa, pero nos a mira piská manera foam, piská artifisial. En todo caso, shona esey ta dismo nos cuminsa un ñapa di carni artificial, di galiña artificial, anto pa nos bay drenta den e e e core, den e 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 rais di e topiconan aki, pasobra keremi shona ancora bon nos a bisa nos ta bay yuda otro, mane mi persona mi a bisa mi tin gana di yuda un apel, un come un apel, mi tin hopi deseo pa nos pa nos uni anto pa Greg haña chance di come un apel. So keremi shona e apelnan ku nos ta mira i ta masha poko nos ta topa un apel sano ku nos ta bai hinka nos djente den dje. Manera por ehempel kinan nos ta mira apelsina. Antes apelsina tabata mas o menos asina aki, su kaska paden ta ta fini, e ta tin pipita, ante ta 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 un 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 tamaño ban bisa na normal di un apelsina. Awor aki nos ta haña un apelsina ku bo tin un abon ku ta apelsina e ta òf ta grapefruit. Anto su casca ta bon diki, anto e tin poco simia den dje of e tin nada. Esey ta mai hende trae. No? Nta, shonan ta ferfelu, ta ferfelu nos ke tano, pero keremi shonan nos ta mira tin poco cos no, nos ta drenta cierto supermarket, antes nan ta pone cierto apelnan caminda tin friu pa nan keda bon. Awor ki nos ta haña poco apel den sacu, pone gewoon mei mei mane mei mei di e supermarket so nan ta daña tog. Sho nan no bai grek su tras, kumpra vooral un di apel berde nan no, pone riba nos lessenaar na trabou mane un pronkstuk of riba nos nachtkastje na kas of den kushina riba mesa kaminda nos ta mir'é anto pasa bai bin wak e tur dia a ni vrumi. Sho nan un apel ora e para e ta putri anto e ta haña bichi. Esakinan no despues un dos tres siman e ta kuminsá bira un tiki moli. Anto nos ta papia mes di riba kiko e tin riba su kaska. Nos ta mira kon e kaska ta lombra, esei nos ta yama e tin manera un e tin manera un lak, no lak, no spaña e nombre awor aki. Pero en todo caso eshonan, esaki ta manera un introduccion, na nos wan cuanto ora tin, nos no kere bay mucho largo ke video aki, paso mas aki rato tambe por ta aki un ora asina, penenan cu ta wardando e parti di vibrador sexual, nos ta bay trata, so ta un video cu nos a traha caba, nos kere bay trata, nos kere bay analise pa nos por splika un par di kos pasobra kere misionnan tiende ta daña nan relashon, manka nan kurpa òf desbalansá nan salú òf nan ta keda sin por haña yu mas pasobra pa motibu di drenta kumpra kopa loko. Kòrda bon shon esaki tambe nos ta bisa no ta no kumpr'é, bo mester sa kua bo ta kumpra. No ku ta esei ta malu esei ta bon. Nos ta bai splik'é. Pero en todo kaso shonnan hopi bia nos ta haña ora ku nos manipulá ke kumindanan aki. Nos ta bisa ta kumindanan ku ta bira, nos por yama nan antifisiológiko, ke men nan ta traha kontra proseso natural dje kurpa. Te ora ku e kurpa desbalansá dje tantu ei ku nos por haña te asta kanser. Kere mi shunan. Ta p'esei nos kier a trese e programa aki den di dos parti. Nos ta bai kategorisá e partinan ku nos a splika di e orgániko, natural, ultra ultra prosesá, artifisial, etcetera. Anto eri nos ta bai papia tambe di e herbisida, peptisida, aditivo. Nos a lubidá ku nos no menshoná aditivo. Aditivo, nan kita aditivo, te kosnan ku nan ta agregá aserka den e kuminda pa duna e kuminda mas tantu smak. Un di nan ku nos gusta mashá ta MSG. Tin hopi hende ta kumpra macho piko ku MSG. Kita MSG? Monosodium glutamat. Tin un rasa ku nos gusta kome su kumindanan konstantemente, nan gusta usa kos ei, no? Glutamat, MSG, kos ku despues nos no ta kòrda mes ki yama nos pasobra nos haña Alzheimer. Shonnan keremi nos ta bai trata diferente di e nos ta blo wak ku nos no tin un logo mas nos a buta esaki no laga nos wak si si nos kita nos ke mustra mas ke ta un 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 logo mas di lokualnan ku nos ta bai trese dilanti pasobra keremi shonnan na e logonan nos ta bai wak e ora ei kiko mas tin ku nos tin ku tene kuenta kuné pasobra tin tin kamindanan ku ta obligatorio pa pone e e logonan anto ku e numbernan ku nos tin ku tene kuenta kuné. Shonnan wak, nos a kustumá kome tur e number kuaternan ainda, ku ta number kuater so, ta nos mes a hasié. Nos ta kere ta e doño di supermarket, nos a kumpra fruta ku asina tantu number kuater ku ta kasi ta nan so ta bende. No bai Greg su tras. Warda meinta habri, para dilanti bo toko òf supermarket faborito, drenta den dje to kontrolá frutanan. Kasi tur ta kuater. Nos ta gusta piki eseinan, ta esei nos ke men. Ke men di ora ku un dado momento nos mira ku epa mi por duna mi yu e koki, mi mesun ta kome. Nos tin ku keda sigur un temporada sin pa nos por filtra. Ta esei nos, kòrda bo nos a bisa nos ta siende mal ehèmpel. Nos ta filtra, anto e supermarket outomátikamente ta bisa epa mi ke bende fruta, pero mi ta bende fruta na tinu. Hendenan ku tin un tiki man pa tera ku nan duna nos e frutanan ku e berduranan di Kòrsou, tin mas hendenan mes ku ta planta aki nan shonnan. Hopi di nan, tin hopi yu di Kòrsou aki tambe plantando, pero tin hopi hendenan ku ta stranhero. Mayoria bia nos por bisa portugues, ta nan kos ku nan gusta. Anto chinonan tin nan pòksoi ku bòksoi ku tur e kon ahi no. Ke miéntras ku nos por haña kuminda, Ke tera ki mes ta ta por duna nos. Ta hopi bon pa nos kome eseinan. En todo kaso, shonnan, nos ta bai papia di e a apel ata ku nos ta yama ei, ku nos a nos a a a a a mustra ei, e Smart Fresh. Nos haña un video, mi sa ku nos por pone sierto videonan, pasobra nan ta baha nos videonan tambe, e ora ei for riba YouTube. Anto nos ta bai papia di e karni sintétiko, di hormona, antibiótiko, di e shilak tambe ku nos a nos a papia di djei. Anto nos ta bai un tiki riba e karni artifisialnan aki ku nos a menshoná. Anto tambe pa nos bai trata, mi sa ku nos ta trata esei den e programa ei, òf nos ta bai trata otro programa ku esei den dje, pasobra nos ke bai papia tambe di, manera nos ta bisa, laga nos bole bot'é. Zetanan di oleifi. No ta tur zeta ta zeta, shonnan. Anto, tin zeta ku no ta pa keinta. Tin hende ta kumpra un zet di oleifi bon, sea ku ne ta yama di e parti ku ne ta bin cold press. Shonnan, ora nos mira cold press riba un zeta, zetanan ku ta bon zeta ta zeta di koko ku zeta di awakati. Anto, ora nos a haña cold press, ta nifiká ku nan a usa preshon pa nan pèrse sin usa kayente. Un hende ta kumpra un cold press bai kas kuné yega bash'é den wei den su den su panchi hasa kuné. Tin zeta ku ora nan keinta na sierto grado nan ta bira veneno. En todo kaso, shonnan, laga nos buta e plachi akinan, so nos ta kere, nos ta bai sera e programa pa awe. Keda pendiente pa di dos parti, por ta te hasta di tres parti, pasobra lokual ku nos ta bai trata ta tiki tiki, nos ta bai trata diferente kumindanan segun ku nos ta bai analisando e kumindanan. Kòrda bon, shonnan, nos por suskribí. Penenan ku so kòrda bon, nos a bisa tin sierto temanan pa mayornan adulto, penenan ku ta promé be ta skucha, suskribí riba YouTube. Mane wak mes e e tópiko aki nos a ponele pa muchanan di bou di, ya, tin hopi mucha ta gaña na edat riba kon nan di den YouTube, p'esei nos ta responsabel p'e, pero nos sí ta pone pa e por ta visibel pa nos hendenan di 18 plus. Anto tin tópikonan ku nos a bisa nos ta sigui, manera esun di vibrator aki mes ta un. So ki mishi un mucha di bou 18 aña ku yu un vibrator awendia? Por ta tene fei su 7 aña, esei ta e ku su mama su asuntu, pero nos ta drenta den e típikonan. So tin e ta guia mucha, laga e lesa e buki di patras bai dilanti tambe. Anto nos no ta responsabel pa e parti. Nos ta responsabel pa loke ku nos ta responsabel. Ke men nos ta bai trata e tópiko i nan keda pendiente. Kuantu ora ta? Por ta aki un ora asina nos ta bai trata esei, maske ta korto, pa nos por duna un par di informashon di kurpa di hende relashoná ku vibradó, pa nos hendenan por sa. Shonnan, danki. Kòrda suskribí riba YouTube, anto kompartí e programa pa otro próhimonan tambe por disfrutá di lokual ku nos ta ofresé. Shonnan, danki. Kòrda bon, no e pene nan ka drenta la tambe. Nos a parti un link, nos a pone tambe riba video riba YouTube ku nos por bai riba e WhatsApp channel. Shonnan, kòrda bon, esei ta group. So tin hende gusta ku hende group. Anto nos tin hopi hende riba broadcast list, esei ta broadcast list tampoko. Esei ta WhatsApp channel. Anto ku nos por suskribí riba dje, hendenan tur hendenan ku hañ'ele den WhatsApp, den nan WhatsApp awe, via WhatsApp, nos hendenan ku nos tin riba WhatsApp, por suskribí riba e channel, pa si nos tin sierto charlanan privá, kosnan asina tambe ku nos por bai riba dje. Shonnan, danki, keda pendiente pa e próksimo programa aki un ora ku ta nos lenguahe di intimidat seksual, pero pa awaki, te próksimo, nos a haña un pregunta, si, te próksimo Prevenshon Real.